Andinabhabhalaza ngaphandle kokuba singalalanga izolo. Wonke umntu kakalale, wonke umntu. Ngolobuzayo apha ubuza uba inini kanye i-birthday yakho? Like i-birthday yam kayazi kakuhle mani. Ngiyabonisa lo bhuti wami athele ngokwakhe efowunini uba i-birthday yam inini. So like apha asizanga zokutya amasi. Sizotya utywala. wena tamayita mhlambi ingcebiso onoziphokoza tamayita ingcebiso onoziphokoza apha kuthi ke ngoku Makuselwe Uba ndiyakucela ndiyakunxwasa suvume ndikwi-relationship nomntu wam endimthandayo suvume noba ndingenza ntoni uqonda uyithandile suvume because ndinomntu wam sufuna uba sisizathu soba ndixabane nomntu wam andifuni uxabana nomntu wam ngenxa yakho. Ngifuna ukuxoka mna if uphangela umnxilile endisebenza nam ndiza kumpimpa. Ufuna ingena apha ku-thick skull ndiza kumpimpa. Awuzusuka ngapha kowenu uzophangelisa mna kabuhlungu. Mna mandipatrole ndedwa ebusuku ndisebenze ndedwa ndigadane nawe kuba kaloku wena uze umnxilile emsebenzini ungahlali kowenu nje. Ndiza kumpimpa fondini. Hayi ngosuku undlindile ngapha kwegate kuyaqonda. Ngozi lo game uyidlalayo baba. Thinjixo wami. Umuntu afike anxilile emsebenzini ngoku kufuneka bendigadene naye ngoku. Ngikokose ngabe ngumntana wami. Anamntana mna. Azoba nomntana olixhego ke ngoku. Thethinyani but yo ngozi lo nto. Ngaba andithethi uthetha apha kwakho vele. Andithethi uthetha apha kwakho. Into endiyicelayo andiyicela imbeko. Uyaqonda ndiyicela imbeko. Into endiyicelayo ndicela isimilo. Isimilo sohlukile embekweni. Ngena hakeni ngoku Lo ichomi yam wasanda, right? Yes. So into endizawuyenza ne ndiza kushiya nefowuni, kukho imali engange-5,000 ezawuwinwa ne. Yes. So ndiza kushiya nefowuni ukwazi uthetha i-English ne. Yes. Unganihoyi nonoya ube bhizi abantu bakubone phaa, uyayibona? Good. Uzokwazi nawe ube kweli qela lezawuna le 5,000 masiyeke. Thatha ifowuni ke. Thetha ke English phaa. okay morning enomsoni enosesoni asanda so much and how to Jesus ni how Jesus ni and ought and Jesus how to how Jesus ni we and honestly know and how did Jesus ni hot and how Jesus ni fire and Jesus a fire good came to Thomas Ibhekelise kancinci uphinde uthethe. Sisijana ezi nobangadiwani. Antshayita kamna kodini mo. Andibetha nyandi kodini. Yo, dafikotini. Disopa so. Ambetha ntshayita kam. Disopa so. Ndaphinda kodini. Nakungubo kujonga. Nambetha traffic. Hey, stop. Hey, stop. Sukuma sana. Sukuma isasi. Sama chance tala pants. Man loose and got up. Ngolele kama chance. Sukuma. Nam. Sukuma kwa tini kwa silungse ngoko. Lungombe ngoko. Anosuka phaya kubantu kuthetha nabo uzonyenda. Yakhala ngoshumane. Uyanya msuno wakho. Hayibo. Usishumane ngizokugcwalisela. Msuno wakho. Into lethu ngenamuntu ntombazana ni. Umuntu lonqelawo. Lento ungajoliyo yintoni? Usedanyeni wena mntu ngumngane. Ungemfana kumwenda ukushiya nge2 years awujoli. Uyanya. Utheni ungajoli? Uyanya. Utheni ungajoli umbuzo umile. I hope andikudiki ke sana ngoba ndikusendela ii-messages. I hope andikudiki. Bayabuza abantwana besikolo ba unawo na uline wena bhuti. Like ungabona abadrayiva abazobayeka abantwana basele emotweni like. Hayibo. Yeah, yayiva into enza umthetho. Kamako. Ntoni bekuphakela inyama encinci?
Zilambe man, hey zilambe. Izilamba sozikwazi nazo ezinye omcebisi. Ulindele ntoni wena? Entweni? Mfundini thini oko sokuhlalela nibe sichaza uba imini injani asinamini injani thina sixake ezingqondweni sibadala ithi imini isahamba kakuhle uphazamiseke ithi usaphazamisekile iphinde ibe right so asinayo imini enjani thina busibuza uba imini injani sibulele uba sivuka sithetha qha siqhubeka nobomi eyoba ibinjani imini uboyiyeka mntana sekhaya because yho konza bendiphendula loo how's your day yho andingomlungu mna. Ngandiphi mfundini? Andisikelele. Ngibone. Ngiphi lo pisi? Akho pisi apha. Yabo nanga umlenze. Uyipisi? Yabo khosha. Uyipisi namlenze. Hayi sandisa ipisi namlenze. Ngiza nanga namanzi ndiyakunceda. Hayi lamanzi ufuna undigulise. Amanzi. Hayi bo. Ngula tonela. Nonke ibhungu. Ake ndive manzi kuthiwa libhungu. Jo. Siyawatya ngathi. Wakalo nina. Yabo. Ninalo niyavana nento zinhla. Kanti kumlenze. Ingathi ngingonsundu ngiyapha. Awuzena nyipepe. Hayi leya. Imhluthe uzawuhlutha njalo ndizawutya. Ba Wena. Hayi. Ake ndikahluthi ke Kanti ivele ndakatebele. Abatyiswa nalo ukhusi. Ayiwanda kunjani inkosi yami ulala usazi ngomsi yothenga imoto. Yo! Yini simakade. Bondi ngalaliswa zijini eziyi2 zika Red Band. Ayikwafeso kanjoni kunjani nje. Sentsho ngothixo wami into ningayiguquguquka kulo bed ndisete ialarm ka 5:30. Yo! Bese uveza yonke into ke nelali. Uveze nje yonke lento la ngaphandle. Nezulu uveza izulu wenze kanje uphakamisa ya. Phinde ihlise. Bese ujikelezisa ke. Jikeleze. Ngijikeleze. Ifelile yami. Ya uveli. Fanya sujikeleza kanjalo wena. So ibale ichule, ibale ichule iba. Yebo ungajikelezi ngathi ujikeleze ezayoni. Jikeleza kahle, jikeleza. Ndiyathi yo phela abantu ndibhekile. Ngobana bokubhekile bozeni bobonana. Ya. Uthi ubuye ngakumi ke. Ya, bayabona ucabile. Danko Khosi umfakile baba. Hayi aqhela. Ujonge kahle. Amphamenyanga mina nje ingayithi le nto ityayo ke. Yef. Ukemfosa uphandela wena. Manje uthatha indlela lona. Yila noba ibhikina zakho sani manje. Nazi izingekho. Donga. Nazi izingekho. Zinto zabhikini khaya. Uke shop. Wena uthatha indlela lula wena. Clean. Udengicela ulwatha. Lotho lokwanyela yonke lemini. Lamaxhego akho. Ingathi unyele ixhego lami eliyi1 izokubonisa ngqondo wakho. Nenesi. Wena nguwe kanye lodwa man. Wena mfethu. Wena qhuba ndibone nawe. Qhuba ndibone. Qalisa wena. Ubani? Sokusho umntwana oqhuba cha ngoku. Ngakuthonela emini. Ngakuxolela. Akufanda flee. Ayoflenke ikraka madoda. Ayoflenke ikraka. Khumbuza abangasekhoyo obawo uphatsa matyesha. Obawo oMorgan Xushu. That gap's great fellas. Noma safety. Ayoflenke ikraka madoda. Ayoflenke ikraka. Kanumnikeni imali uyathi. Sekhoyo obawo uphatsa matyesha. Nikeni chance number 15. oMorgan Xushu. That gap's great fellas. Akufana flee. Ayoflenke ikraka madoda. Ayoflenke ikraka. Khumbuza abangasekhoyo obawo uphatsa matyesha. Kusenhlamba leshetha apha khawubona jonga ihlambe khawubona ndayicikicike mina ke khawubona nomsino ayinika inqini khawubona jonga ndiyinika inqini bona jonga lala macana icikicike jonga but ke iyahlambeka ke leshetha yexoka. OOTD shoes Steve Madian, ties in the top Chanel, the jacket from Poetry, the bag from Country Roads,
Thanks. Sizokubankane. Angomiyumiyu kodwa. Angomiyumiyu just little. Okay, I forgot. Watch from Fasol. Earrings from Foshini. Yes. My brother. Okay, my shoes from Troas. Okay. My jeans from Macams. Okay. My shirt from Socha. My jacket from Socha. Yes. My jacket from Socha. Employment South African to the great and wrong. Ne out it wangu Anderson for here. Wrong kapa. Right. Wena. How ndibona. Kake chobi zamna. Entumeleza kule way right. Chobi zamna. Senza le. So mna komnontanga lento. Hayi. Yobona we bunonika ondiqali ungaloka ndiqali nyuloka wena. Ubonse hayi lapha hayi ngaqala into kusefoloko kungayako yanto eluka lebhayi Então tá me colei karate. Yes. Right. Yeni atiye kapa kwene limbombo. Limbombo. Ekhayelitsha. Ntwana ifika ngombo lentwana nje. Buko mncinci lento nami. Mncinci lebuko fethu. Malunga fethu. Buko. Ebona umkhopho fethu. Usukela imbombo. Ujonga kanje sana. Ninesifi. Ninemali zami. Ninemali keraf. Hayibo. Phambanele salef. Ayitheni enyisi ngoku. President. Aswaka. Uskop. Esincinci. Ngicela lijinja lo. Ayiko ndani nami iqomeni. Akona yitheni ngani. Hayibo. Ngithi kuwe ndingumfazi ngihlala naye endlini. Yebo lona kumele ndiphinde futhi. When we have sis when original. Eastern Cape Data. Eastern Cape. Emont. East London. Okay. Manje uze kimi ukuthi ndikusize. Unsize ke ngoku ke manje wase ungijikela manje. Hayi nawe kwathi buza biza umbuzo wena kanye. Ngiyabuza manje culture or what not bathi mahlalo. Si culture, culture yakunuka leyo. Akuna culture njani? Mara mahlala nomuntu more than 3 years kuthiwa soshadile. Obvious. Also uyayivuma ke ngoku. Nje. Uyayivuma. Akusase culture dakiwe. Hayi fuck off dawo nawe ke fuck off nawe. Tshintshela kwalo jumjum lo. Siyama ngendlela straight la iphela khona siyakhona. Atabona begqiba ujongo. Kodwa abantu abatshaya insango. Incanca yabo ihlala emile oko nabantu abatya iwine. Ihlala incanca yabo itenkonzololo ithi ngose ichamile ishiyeke iqhuba. Ngenxaba ngoku enza lento enzayo ingqondo yakhe ayikho apha uqhonyiwe. Hayibo. Ngoku lo wine enza lento enzayo unesiyezi kwalo muntu aphezu kwakhe akamboni ugqiba uthi uDr Tebelela. Ngoku vele sosithi inyamnulo sosithi ususibefbefu sesibafubafu sesimpilampila sesintimpila ngari yasafile matila esentilintili ncanca ngaphambili ifuna into yeyi kwadini iyakupinila indiza le wayini sitampila ntili iyakumpinila indiza le wayini ya uzawuchamelana sezikomitini apha ngo ndiyakuxelela. Senziwa uphumlane kwenzeka ntoni? Uyazi ke nimbone ecweka le ntshelayo. Umbone emebhunxa uphumlane. Hayi noba sebebatyiwe noba yintoni na. Umbone emebhunxa. Bendingekazi ongamazi kanoshaya intsango. Kodwa ngenimbone ke emebhunxa. Amebhunxa uphumlane. Oh sebetshayile. Oh. Into endiqonda yamstress laa nto ubulala umamakhe. Koze umaphumlane. Yasaphila qha umbulele ngoba
engasagoduka afazi inhlungu lo mdala ngibuyela unina wakhe. Hayi bo. Incoko yotata abadala le. Itshintshe nini from kucanse yongena kwabantu abafileyo. I think amaXhosa are hilarious, mafethu. Yo. I hope you enjoyed today's video. Until the next one.